Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Sai June tarik 18 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da kho. Ukhrul, June tarik 17. Government of the People's Republic of Nagalim rui June tarik 17 Wednesday khou Presidential Rule Wang Tangkhul Region khou lou kan the. Mi tei WTR tuang kalunlung khou Regional Administration tuang kungmei naimei zaeng rui e twna sa kan e. Hebron thangc rui press release GPRN rui issue sw kanmei theilayna Yaruyo rui katuang power Yejabo of Nagalim tuang Article 3 serial number 8 exercise swna Presidential Order reference number 13 GPRN ORD 50 YO 26 dated June tarik 16 kum 2026 bangc khou Presidential Rule hei lou the twna hi kan e. Mi tuang arrangement kathanc bangc khou hei Provisional Authorities team tei kasiamhna administrative responsibilities hei kahow the. Mi khou tei Region Major General Retired Ramkhathing Vara MM MC Collective Leadership Member ta Provisional Administration tuang convener khang appoint swlou kan the. GPRN tuang statement khou tei Wang Tangkhul Region khou Kilo Ministry rui power khatni responsibilities exercise sw bammei tei ntaw thu authorities kathanc kasiamhloumei khou transfer swlou kan the twna tithay kan e. Mi tuang arrangement hei WTR khou normal guang dat mak sanlou bam puni twna tithay kan e. GPRN rui mi tuang latding laa kanmei tuang detail tei thu tithay kan mak ge tiki mi tei asai daw mi tuang region khou tei political khatni administrative developments asak nai kanmei khou rui khwang e twna lwm bam e. Imphal, June tarik 17. Cobra Commando Battalion for Resolute Action rui reymei swna Ching District kanei khou operation tatkei kahow kanmei khou ganv khat ta kapluai kan the, ganv thumh ta rui nim kan the. Cobra rui June tarik 6 nung Manipur guang kahow kan tuang e, kumna June tarik 17 nung Songkong Village, Henglep Subdivision, Churachandpur District khatni Konsakhul area, Senapati District khou operation tei tatkei kahow kan tuang e. Operation Konsakhul area khou tatkei kanmei khou tei village volunteers ganv thumh ta nim kan the. Cobra rui Songkong Village khou operation tatkei kanmei khou tei Lenming Sang twmei pu ta kapluai kan e, kumna theihmei pumc tei Armed Forces nunc rui phungc tat kan e twna sa kan e. Cobra tei rui village volunteers ganv thumh Chalan Wangbou, Thiumei, Hopson Abonmei khatni Namrongwi Chawang ta nim kan the. Operation tatkei kanmei khou tei security personnel 150 daw e twna sa kan e. Mi dak khou Henglep Division khou meipui nunc rui Cobra operation ta pian makmei ndauhna protest tatkei kan e. Henglep MLA Lejamang Haokip rui ni Lenminsang, son of Lenkhogin Haokip ta North Songkok Village, Henglep Subdivision khou rui kapluai kanmei ta condemn sw kan e. MLA Lejamang Haokip tuang statement khou tei mansei guay ta ngaklou khang thauloumei security force rui kakhuay makmei nammei ta kapluai the twna sa kan e. Haokip theilayna Lenminsang ta kapluai kanmei tang katuang puan pang luak patlou du e, kumna mi tei security forces rui fake encounter kasiamh khang sw tuang e twna sa kan e. Fake encounter hei kaling bam khwan e thei authority rui rule of law ta tuanmei taanv sw tuang e. Mi tuang lam khou transparent investigation tatkeilou khang MLA tei rui demand sw kan e. Tamenglong, June tarik 17. Manipur khou latlu rui law and order situation naina bammei zaeng rui Tamenglong District khou rui NEET examination kum 2026 Imphal khou tarik 21 June nung tha nimei candidates guay Imphal kai nimei chang tat khou nkhaloumei ta kahawmei guay rui Deputy Commissioner Office Tamenglong khou tithay guang khang notice tiipat kan the. NEET exam khou gari arrange swloumei ta kahawmei nunc rui June tarik 19 kum 2026 nung kalaan tingchung khwang 12 ma khou tithay guang khang notice tiipat kan the. DC Office Tamenglong khou tithay guangmei guay khang DTO Tamenglong rui gari arrange sw khang tithay kan e, kumna thowkumhmei rui kalam thay nbulou nimei nai e thei BT Eleazar Kaungam PA to DC Tamenglong ta 7085607344 khou call swna kachulou nuh puni. Senapati, June tarik 17. Traffic Point Senapati District Headquarters khou June tarik 17 nung candlelight vigil Nagamei ganv charuk ta Kukimei rui si hakmei thiak khou swluailou kanmei khou nuh ni makmei ndauhna khatni mak kanmei Nagamei charuk ta chakhwang swloumei swna candlelight vigil tatkei kan the. Candlelight vigil tei tingriu ranv bam sini tatkeilou kan e. Candlelight vigil tei Naga People's Organisation, Senapati District Students Association khatni Senapati District Women Association rui langna tatkei key kan tuang e. Kumna kamung khou tei civil society organisation, student bodies, women organisations khatni Naga representatives nunc rui guang kazauhlou gay kan e. Kumna mak kanmei kaikhunc nunc tuang chwnsi ryanramei dam laa nchamclou gay kan e. Imphal, June tarik 17. National Highway 37 Imphal to Silchar chang khou malai pang thinglou gay kanmei rui gari phay mbu hei chang khou ding bam the. Noney, Tamenglong khatni Jiribam district khou tingriu nthangc makna riu bammei rui Noney district lungc khou malai kabam gay si khou kailou bam the. June tarik 17 nungc rui tingmei kaneimei swna gari tatkan makna ding bam the. Malai tei Tuesday nungc lungchum khou Zipchung khwang nei zangc khou rui pang kan tuang e kumna Wednesday khou Barak area khou malai akhat pang dat kan tuang e. Gari tat kalu dat nuh makna bammei rui puat phungmei truck, thau tankers khatni baihmei essential commodities phungmei gari nunc chang khou ding bam the. Gari guay tei security escort kazauhna ding bam e. Kumna trucks karan Jiribam biak gut nimei guay ni ding bam the. Lwmnuhmei cham thalayna Barak area tei JCB machines kazauhna sw nthan bam the khatni malai pangloumei kabam azuh khou chang lan dat nuh khang taanv taanc bam the twna sa kan e. Mi ta khou Imphal to Dimapur National Highway 102 hei indefinite economic blockade lou bammei rui National Highway 37 khou kaguayna nganglouna bam tuang e. Security personnel khatni construction firm ABCI tuang officials nunc rui chang simei bam nunc zauc tatlou kan the kumna zaihmei lungc khou chang hei lan dat khang sw puni the twna ABCI construction firm rui sa kan e. Tithayloumei, Khrista zanc khou nzianmei, sangmei pi nunc, widows, Tamenglong District Headquarter khou lungc bammei guayna khou tithaylou e twmei thu, tuntiang khatni situation si guang bampui zaeng rui, chara khat kaneina khang pu sini, Zaihlat Region Authority khatni Church Ministry bak thang rui napsam nzatlou puni. June tarik 16, kum 2026 nung guangla makmei guay tei June tarik 20, Saturday pui nai lauthuan khwang 6 khou rui tingzin khwang 4 nganv lungc khou Khoupilong Ward number 5 ground khou guanglalou padiu khang Zaihlat Region Church bak thang rui tithaylou pi tuang e. Thuanriu e, by Alan Gangmei, Khrista siamruai swmei Pastor, Zaihlat Region Church. Gas cham. Gas April tarik 13 khou rui tarik 16 April kum 2026 kak khou booking swloumei serial number 721 khou rui serial number 112 nganv khang nzan puni the. Nzan nimei date tei thu nzang nga cham khou padat puni. Mi hei DAC number advance swna laalou khang tithay pat rey tuang e. DAC number khang miss call 8454955555. Tamenglong tingnai luan. Twn ngaibu tarik 18 kum 2026. Lauthuan kalaan tingzin zingbangc tingrey nai e. Twn ngaibu tarik 19 kum 2026. Lauthuan tingrey nai e, kalaan muang nai e, tingzin zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.